Shalom. Kalau kita berangkat, kita harus buka sampai dulu. Kita berada jimbun. Kita sendiri kita nyerahkan pelatihan itu. Tuhan adalah kalau apa yang kami kuasa, apa yang kami di surga, bersembah kami, tinggi kami, di beliau ke kami. Kami beri pesan terima kasih kepada Tuhan, kita hibur mata jaga semuanya minggu dan Tuhan. Kami beri pesan terima kasih. Mudah-mudahan kami semua masalah-masalah kita jauh dari semua kami. Dari semua penyakit kami sudah ditulis mata jaga. Kalau biar muka Tuhan pagi itu kami datang ke rumah sembilan Tuhan. Berkat ke tempat untuk muka Tuhan kami muji menjawab nama Tuhan. Bahwa nama Tuhan diangkat kami selesai kami ditinggi kami. Kalau biar muka Tuhan dia ikut kami disimpan beban berat muka Tuhan di penyakit divisi bertobat kami muka Tuhan minta Tuhan ngerai ke kami. Lalu menuai semua masalah di sini dalam pikiran kami serah semuanya pekerjaan ini. Kalau biar muka Tuhan pagi itu kami terkumpul menurut muka Tuhan berkat semua belahan anak Tuhan mati main puji sembah muka Tuhan Yesus selalu berkati sidap dia semua. Kalau biar muka Tuhan berkat sidap main musik muka Tuhan waktu pengajar pemadai tertenuan juga jadi bersidap. Biar muka Tuhan terus sampai muka Tuhan kita berkat kepada Wilson muka Tuhan kami jago Tuhan bapak pagi itu lagi muka Tuhan tenang biar muka Tuhan pagi itu kena ajar nembok kami leban jago di depan surga yang kaya datang ya Tuhan tangga kaya rinuannya Tuhan kami tiap ikut kami datang itu muka Tuhan boleh berkat firman bahwa kefirmanan Tuhan mengancam hati kami lalu mengajar kami bahwa kami menjadi singgung mensiapkan ngasih jenangin kita. Terima kasih Tuhan bagi itu. Berkat kepada kami itu Tuhan. Adipun sampai ke penembung. Kalau dia muka Tuhan berkat enggak berharapan tiba-tiba datang muka Tuhan menekang iri yang silah dia datang itu. Kalau dia muka Tuhan berkat enggak silah yang benar dia datang muka Tuhan. Tuhan terus melawak silah muka Tuhan. Terima kasih. Terus sampai kami di dalam nama apa yang mana berputus kami terus sampai.
sembah, Daulah ku puji. Terima kasih, rahmat Tuhan. Dengan sembah, Daulah ku puji Tuhan. Terima kasih bagi Tuhan. Terima
Haleluya. Tuhan, Tuhan besar yang kemuliaan, Tuhan besar yang kuasa, Tuhan besar yang kasih. Sudah nelayan ke kami nemiak Tuhan. Tantai semua kaget tak Tuhan begitu Tuhan. Oh Tuhan, kami tak boleh mulai Tuhan. Semua pemanah Tuhan tidak ada setiwa dalam hidup kami. Kami tak boleh malas siapa. Mana-mana maha kutai misi kami. Dan kami dekat uji Tuhan. Dekat nyembah Tuhan. Dekat bersyukur, berterima kasih kepemanah Tuhan dalam hidup kami pagi ini. Haleluya Tuhan. Terima kasih yang baik. Dirian Tuhan, penyertaan Tuhan pagi itu Tuhan dalam pujian penyembahan kami Tuhan. Yang hati kami, yang suara kami Tuhan, tunjuk kami Tuhan. Lawan Tuhan patut disembah, Tuhan patut dipuji, tetapi sebenarnya hati mulia kami. Saat kami begitu Tuhan, duduk jenuh, duduk fokus kepada firman Tuhan. Saat kami Tuhan lebih kajian Tuhan begitu. Lawan seminat jakuk Tuhan aja Tuhan. Boleh mengubah beliau kami, boleh mengangkat ke hadapan, mengangkat ke beliau kami, mengangkat ke segala dalam aspek hidup kami Tuhan. Tidak hanya Tuhan yang berpemesai Tuhan, segala puji syukur kami Tuhan, kami jauh dengan alam di pemadu mulia, alam di Tuhan besar. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami datang berdoa dan mengucap syukur. Amin. Semua kita berdoa. Perintah begitu enaknya puji Tuhan. Kemudian terima kasih nanti penantai kita semua begitu mulut gemburu kita maka begitu mereka shalom, selamat pagi baru bagi semua kita. Lalu biar bukan bagi menjadi kita hingga ke namanya bagian kita penyertaan sedaya di dalam live streaming di dalam telepon sedaya atau TV sedaya seperti itu. Selamat pagi juga bagi sedaya. Jadi bagi itu menjadi mereka fungsi ini yaitu firman Tuhan ya di depan aku begitu. Jadi sudah aku beri isi ya perkongsian aku begitu, aku lumayan kita ingat atau ke lemati kasih kesaksian, kesaksian hari dua ikut penginjil, di benua Amerika, di cerita saya itu jadi beberapa
tahun sudah, ya. Jadi rumah jatuh di dalam bahasa Malaysia, Mimi dan George Lacy sedang berhadapan dengan beberapa persoalan dalam hidup mereka. Baik, bagi ini, Mimi dan George. Satu, adakah Yesus Kristus cukup untuk hidup kita? Dan hanya sesuai yang dua, adakah perhubungan kita dengan Kristus mencukupi bagi mengangkatkan kehidupan kita? Tiga, mampukah Kristus menolong kita agar kita dapat terus hidup? Dan soalan mereka yang terakhir, apakah Yesus Kristus masih pedulikan kita? Soalan-soalan seperti yang saya bacakan tadi, ya, selalu juga kita bertanya kepada diri kita. Contohnya soalan yang terakhir tadi, apakah Yesus Kristus masih pedulikan kita? Apakah Yesus lebih berat? Tahukah mata aku? Tahukah bisik dalam beliau aku? Hakikat, karena kita nanya persoalan. Lebih lagi kalau kita ditutup penusan ke pemodosan. Kita nanya Tuhan, Tuhan nama itu terjadi dalam hidup aku. Tahukah Tuhan nama gelap itu terjadi dalam hidup? Kan kita selalu nanya itu. Contohnya kalau anak kita pemutus persa sidaya nak tentu mana hari di bandian lo melihat bukan. Kadang-kadang kita nanya punya, yang sedikit contohnya. Ayo masalah buka ya. So seterusnya, kedua itu tadi melayani Tuhan sama-sama penginjil laki ini, ya. Jadi semasa mereka melayani sebagai penginjil, anak perempuan mereka yang bungsu telah sakit, si anak seterusnya. Kemudian kelima anak mereka meninggal seorang demi seorang akibat jangkitan penyakit demam skalat. Demam skalat tu perlu punya dia namanya vaksin. Mau dah kabin pendapat anak isi demam skalat, ya. Dia lalu nyerang namanya utak, lalu nyerang sistem darah, ya. So mati. Kelima anak mereka meninggal. Itu masa dulu. Sekarang kita ada vaksin untuk penyakit skalat. Itu dulu suka. Dalam surat yang beliau tulis kepada lembaga penginjilan, itu orang ke sponsor setelah, ya, orang ke monitor penginjilan. George Lacy telah mencurahkan segala perasaan sedih pilu mereka yang sangat mendalam. Kadang-kadang ada ketikanya kesedihan itu terlalu amat berat, lebih dari yang mampu mereka bawa dalam jiwa mereka. Bayangkan kelima anak suaya mati. Tuhan ada anak, ya. Tetapi George Lacy juga menyatakan bahwa Tuhan sentiasa bersama mereka dan dengan luar biasa menghibur dan menolong mereka. Dalam saat-saat kegelapan hidup, pasangan suami istri ini mengalami bahwa Tuhan Yesus dekat dengan mereka dan kehadiran Yesus adalah lebih dari mencukupi bagi mereka. Artinya kehadiran Yesus, kasih Yesus lebih besar daripada kesedihan mereka. Ramai di antara kita akan menghadapi cabaran yang membuat kita bertanya, bunyi buku tadi, bolehkah saya terus hidup dengan iman yang teguh? Iman yang teguh, iman yang tidak goyah. Jika sekiranya kesehatan kita merosot, tubuh kita ini penyakitnya, kesehatan merosot, atau pekerjaan kita diberhentikan majikan,
sebagai maya penyakit tu, ya, maya kurang lenyau, pengawal atau hilang pekerjaan, okey. Majikan dan duit namanya mubah sudah, ngaji sudah, okey. Atau kita kehilangan orang yang kita sayangi, pakai Jos Moresi itu tadi, ya. Atau kita mengalami krisis dalam rumah tangga, krisis dalam keuangan. Apakah kita masih yakin perhubungan kita dengan Yesus Kristus mampu membimbing dan menolong kita agar terus berjalan bersama Tuhan? Oke, itu kita belajar kita dari saksian Jos Moresi ini tadi. Oke, jadi prinsip perjuangan kita haruslah seperti ini. Kita sebagai orang percaya berharaplah kepada yang terbaik dan bersiap sedialah kepada yang terburuk. Oke, guna-guna baruan. Berharaplah kepada yang terbaik. Kita harap berkat-berkatnya disiapkan Tuhan. Oke, tetapi Yakub tidak benar dan bersiap sedialah kepada yang terburuk. Oke, seperti yang berlaku dalam keluarga Lesi dan George tadi, kelima-lima anak mereka yang mereka sayangi, yang mereka harapkan diambil oleh Tuhan, ya, meninggal dunia. Jadi teruslah memuliakan nama Tuhan walau dalam keadaan apapun. Rencana Tuhan tidak selalu sama dengan rencana kita. Jika kita setia, Tuhan pasti menolong kita. Tuhan hanya menuntut kesetiaan kita. Seperti Jos tadi dan Lesi, walaupun mereka dilanda oleh badai yang cukup besar, saya rasa belum ada kita, ya, mengalami kesedihan seperti mereka, ya. Mungkin kita ada kehilangan, ya, ibu bapa, orang tua, ya, tidaklah seperti mereka yang anak-anak mereka hilang. Lagipun mereka melayani Tuhan. Kehidupan mereka bukan kehidupan orang dunia, tetapi kehidupan untuk Yesus. Tetapi masih juga berlaku keadaan seperti itu, ya, kepada hamba-hamba Tuhan. Okay? Jadi seharusnya kita sebagai orang percaya tidaklah terlalu heran, ya, pada perkara ini, ya. Jadi balik kita kepada tema saya pada pagi ini, yaitu memuliakan, meninggikan nama Tuhan Yesus dalam hidup kita. Kita lihat dalam teks rujukan kita itu Kolose 1 ayat 15 sampai 23. Okay? Jadi kalau aku nak ibu bacanya, kita refernya ke diri, ya, buka terus ngagai namanya perkongsian itu begitu. Okay? Jadi aku minta ampun lawan aku dekat fungsi dalam Yakub Ibadah. Aku sekali-sekala aku mengajar aku bahasa Melayu, bahasa Malaysia, si Maya aku mengajar aku kita Ibadah. Boleh paham semua? Boleh kan? Yakub Ibadah boleh kan? Oke. Dari bangsa Cina gitu, Melayu. Biasanya Yakub Ibadah ke saya, Melayu bahasa bukai ilmu. Yakub Ibadah kalau memahami, ya, sedikit sebanyak kita itu. Oke? Jadi apa maksud perkataan memuliakan? Di dalam nyanyian kita tadi ada menyebut perkataan memuliakan. Memuliakan, oke? Memuliakan Tuhan Yesus. Kalau kita melanggar firman Tuhan Yesus, adakah kita memuliakannya? Tidak. Kalau kita tidak datang beribadah, adakah kita memuliakannya? Tidak. Kita datang beribadah karena kita rindu. Kita rindu bersekutu dengan pengadilan. Kita rindu bersekutu dengan Tuhan Yesus. Kita rindu diajarin. Kita rindu berperasaan dengan diri. Lalu kita bertemu begitu.
ya. Lalu lebih lagi kita ingat jatuh Tuhan itu memuliakan nama Yesus Kristus. Karena kita haus akan firman-Nya, karena kita rindu akan firman-Nya, itu sudah cukup memuliakannya. Dan seterusnya, setelah kita mendengar, kita melakukan. Oke? Anak kita ingatnya, tetapi mulut kita itu selalu nyebut terkait tidak betul, tidak mana. Seperti yang orang ingat kadangnya, oke? Jaga mulut itu perlu memuliakan Tuhan kita. Ya, nama mulut man, nama menyebut terkait itu, ya, di dalam WhatsApp man, di dalam telepon man, apa dini, ya, tidak tahu, ya, bukan memuliakan Yesus. Ataupun seluruh pribadi kita, di tempat kerja kita, ada kita memuliakan Tuhan Yesus dengan perbuatan kita, dengan tutur kata kita, dengan tingkah laku kita, semuanya itu perlu memuliakan nama Tuhan kita. Sebab kita sudah punya iman yang teguh. Jadi kita menjadi surat bagi orang luas untuk mereka baca. Oke, jadi mereka akan baca kita ini sana betul renai betul pribadi ya. Oke, jadi kita namanya nunjuk ke kemuliaan, nunjuk ke karakter Tuhan Yesus dalam hidup kita. Orang akan tertarik kepada kita. Oke. Jadi arti kemuliaan yaitu memberi kedudukan tempat tertinggi kepada seseorang. Oke, memberi kedudukan ataupun tempat tertinggi kepada seseorang di mana? Di dalam hati kita. Bukan saja ada segi dunia yang aku rindu ke itu, ada segi dunia yang banyak aku rindu dalam hati kemudian ya itu penipu, ya itu betul. Lalunya bukan memuliakan dia, bukan tinggi dia. Okay? Jadi penghidup kita menjadi harus seperti yang kita khotbah, seperti yang kita sebut dengan mulut kita. Okay? Jadi pagi ini juga saya ingin menerangkan lebih lanjut lagi apa maksud kemuliaan ini. Ya? Di negeri China, sebuah negara yang ideologi pemerintahannya di antara lain tidak percaya kewujudan Tuhan. Ya, mau kita kenal Cina dari Tuhan, kita mau, ayo kita ilmunya. Nama dia percaya tidak? Buddha, Confucius, ya, ancestor worship. Ancestor worship itu memuja orang yang sudah mati. Keluarga ahli keluarga mereka yang dulu-dulu, yang disembah sidang, Kelima Hari, Buddha, Confucius, Dr. Kaya. Yang tidak percaya ke Tuhan Allah kita, Bapa kita, yang mencipta segala-gala sesuatu. Ya. Semua rakyatnya memulia dan mengagungkan ketua pemerintah. Premier sidaya. Rata-rata rakyat Cina menjadikan presiden ataupun premier mereka sebagai idola, di mana segala taat setia mereka diletakkan. Di setiap keluarga orang Cina ada gambar premier sedang saya, gambar dari dapur, bilik Indo, ya, karena mereka mengagung-agungkan premier sedang presiden atau ketua pemerintah. Ya. Masa saya sekolah dulu, ya, kita belajar sejarah dunia, sejarah Cina kan. Jadi pemerintah Cina yang bergerak Mao Zedong adalah disegani rakyat Cina, disanjungi, sangat disegani. Ya, malah mereka menyembahnya. Oke? Di negeri Cina terdapat patung-patung raja mereka ataupun presiden mereka. Dia ke pasar, ke tempat awam kita minta patung. Saya patungnya berdiri itu sudah. Nama tujuh yang sampai ke semua rakyatnya. Namanya membasa, memulia dia, takut dia. Oke? Niatnya. Benua Cina tak berdiri nemuan penggarap itu. Di Korea Utara, kita sama dengan Korea Utara, Siti Ali menua komunis. Okay? Hampir sama keadaannya. Okay? Rakyat Korea menyembah presiden mereka. Okay? Presiden itu adalah segala-galanya bagi hidup mereka. Mereka rela mati demi presiden itu. Okay? Jadi itu memuliakan siku-siku manusia. Dia jadi tuai. Kita jadi tuai rumah. Maka kita nyembah
Prime Minister kan ya, kita nyembah ya, kita ngagak ya seperti Tuhan kita, kita bukan disembah kita. Ya, mengawal sila tu, jadi, kan? Jadi kedua-dua negara ini orang Kristen tidak dibenarkan mendirikan rumah ibadah. Yang sedihnya orang Kristen di dua benua itu tadi, Korea Utara dan Cina dianiaya. Oh, tidak yang ditekan. Nah, sebabkan kita, oke? Ini sudah yang dimaksud Tuhan. Di negeri Cina, rumah ibadah adalah gua-gua. Gua-gua. Oke, dalam gua, bukan gua niatnya. Semua kita sembiang ya. Kami kena ketemu orang, kami akan belalai. Tersembunyi dari pengetahuan pemerintah. Hari ini banyak gereja bawah tanah juga tersembunyi berkembang di benua ataupun negara Cina, puji Tuhan. Oke, banyak kalau kita baca buku, ya, siku orang digelar The Man of God, Bapak Pusing kerja, kan? Sudah ingat namanya. Ya, kita melihat cerita yang real story ya, keadaan benua Cina Maya yang jadi orang Kristen. Berapa kali dia dipenjarakan, diperiksa dalam penjara. Oke, dari Tuhan Yesus bersama ya dalam penjara. Oke, dia itu orang Cina, rakyat Cina, tetapi percaya Yesus. Bila kamu percaya Yesus, bila pemerintah ketahui kamu siap, kamu akan dikejar. Bunyi kurang sampai tukang cacing pun kamu akan dikejar. Oke, oleh pemerintahan Cina. Oke, boleh baca buku ini kalau kamu ada peluang ya. Nah, saudara, Tuhan itu sangat baik. Ya, kita di sini diberinya kebebasan yang luar biasa untuk melakukan kehendak kita. Puji Tuhan. Oke, adakah kita menggunakan kuah di sini untuk melayani Tuhan, untuk menyembah Tuhan? Tidak. Kita belum sampai tahap itu. Maka dengan kesenangan ini, dengan kebebasan ini kita patut, kita patut dengan segala peluang yang diberi, kebebasan yang diberi oleh kerajaan kita, ya, mencari Tuhan, memesai nama Tuhan, memuliakan nama Tuhan dalam pemilu kita. Semua peluang diberi kita maya itu. Kita nak nemu maya generasi 1, 2, 3 generasi yang akan datang. Kita tidak tahu keadaan kerajaan benua kita Malaysia. Kadang-kadang kita temuan kebebasan berkata, oke, itu luar daripada skop pengetahuan kita kan. Biarlah Tuhan ya membiarkan rencana yang terjadi ya bagi benua kita. Oke. Oke, pagi itu aku berkongsi ini ya, hari Jaku buku Polisi ya, bagi satu lagi kita tahu mendapat, oke. Jadi tajuk ya, memuliakan, meninggikan nama Tuhan Yesus dalam hidup kita. Oke, tadi kita sudah ingat kesaksian, kita sudah ingat keadaan di benua Cina, di benua Korea Utara, bagaimana rakyatnya tidak dapat memuliakan Tuhan di dalam kehidupan mereka karena disekat, karena dilarang, karena tidak boleh melakukannya secara resmi. Oke, so bagaimana kita? Satu ketika dulu banyak buku-buku kudus kita yang ditahan orangnya, ditangkap berita, nggak tahu disimpan. Ingat kita, nah betul lamanya ya, dan yang berlaku namanya krisis di mana orang-orang Kristen di seluruh benua kita Malaysia bersatu, ya, berdoa supaya kerajaan kita membenarkan buku kudusnya dibebaskan, ya, dan tidak dihantar balik. Okay? Nah, itu satu yang pernah berlaku Pak Muhammad kita. Okay? Dia tu nilai-nilainya berlaku begini, ya. Tuhan. Kita boleh baca buku kudus kita ini, kita boleh beli buku kudus tu ini, pakai tertentu lah, Christian Book Center, kita boleh beli buku kudus, okay? Bebas, itu ada. Okay. Terus ya, next slide kita baca. Kita baca dia seluruh aku baca ya
seluruh Roh Kudus hari pemungkal nyentuh ke pemanang berpusat pada titik tema dia, iaitu ngemulia ke Allah Ta'ala. Okay? Aku baca Roh Kudus tu nak tu berti ke jakut di dalam dia. Okay? Sampai aku baca kedua kali, sampai aku baca ketiga kali, aku pusing orang dah jemput, sampai aku baca keempat kali, ulang baru 4 kali. Dan kita boleh ulang seberapa kali yang kita mau. Kan kita nak faham daripada pemungkal tu bagai pemandang. Mainu kan? Jadi kita sebagai anak Tuhan harus mempunyai kerinduan untuk merungkai apakah firman Tuhan sudah diberikan kepada kita. Sudah diberi kepada kita Roh Kudus tu. Jadi tanggung jawab kita dia untuk menjadi baca Roh Kudus tu. Ya? Jadi anak mau baca Roh Kudus. Anak tua bunyinya. Lawan nuan dekat Tuhan berjakuk kita. Tuhan beranau kita melalui buku ini. Tuhan tak beranau bagaimana Moses sebab Tuhan berjakuk boleh dengar yang berdiam enak sama Moses, sama Musa. Okay? Sama nabi-nabi kita. Tuhan tak berjakuk dengan Roh Kudus. Tidak bersih Roh Kudus kita sebab. Ya. Jadi dia tu kemana hari itu kita boleh mengetahui hati Tuhan melalui Roh Kudus. Okay? Dia kita boleh beranau. Dia Tuhan anak kita. Mayu perkara, mayu perkara. Sebenarnya resipi jalan ada itu, ya. Kita bukan visi maka. Yang kedua, buku Kolose ditulis Rasul Paulus hari pun nyentuh ke ujung megah mulia serta mesai ke nama Tuhan Yesus. Rasul Paulus siku hamba Tuhan dulu menyakti cai, ya. Namanya merinsak ke orang Kristen mayanya, ya. Lalu dia peniawan tadi diubah oleh Tuhan. Dia Yesus Kristus bertemu secara pribadi. Dia Yesus Kristus mengubah hidup Rasul Paulus dijahit tadi. Di munuh orang Kristen jadi orang di pemaduk taat mengenai Tuhan Yesus. Selama kedua kuasa Tuhan. Saat itu maka jadi kita boleh diubah oleh kuasa Tuhan dengan roh Tuhan, dengan kuasa Tuhan. Ya, lepas Tuhan jago keluhan melalui Roh Kudus tu, melalui jago khotbah pastor, ya, jadi anang ngeriam anang namanya deras kaki kita, ya, kita menerima firman Tuhan. Okay, yang ketiga, orang kita nak tu lama yang ketiga, kita baca tu Kolose bagi 1 ayat 18. Ini dalam versi banyak. Ya, Yesusnya kepala tubuh ya. Ianya eklesia. Eklesia itu semua gereja ya. Ya, Yesus pun penghidup tubuh. Ia anak tuai jadi angkat dari mati. Nabi ke ia siku aja tahu hari atas semua hutan. Okay? Jadi itu julu arti Allah Ta'ala dalam rencana ya. Okay? Di pemandu besar dalam eklesia. Di maya itu lalu dekatnya dinyata lebuh Tuhan Yesus datang baru kali kedua ke dunia diri ke perintahnya. Ya, kita orang Kristen siti pengharapnya kita yang nak Tuhan Yesus datang kedua kali. Okay? Angka yang nak maya kita tutup, angka yang maya ujuk icit kita yang selepas itu. Okay? Tuhan Yesus tetap nak pulang ke semayanya. Okay? Nama kedua, nama firman dia sudah pada. Ya. Nabi kayasiku aja tahu hari atas semua hutan. Yang menunjukkan kuasa Tuhan kita. Yesus hari atas semua itu. Nama pun permasalahan hidup kita. Nama pun utai goncang iman kita. Nama pun utai goncang keluarga kita. Pekerjaan kita, bisnes kita. Ya, ingat Tuhan Yesus hari atas semua hutan. Oke, dia nak teman aku terduduk. Bekerjanya baru nak boleh angkat lagi. Okay? Kita diangkat ke Tuhan Yesus. Apabila kita menghadapi masalah, ya, jangan merujuk kepada manusia, jangan merujuk kepada pengetahuan kita sendiri. Okay? Penemu kita pun menjadi tidak cukup, pengalaman kita menjadi tidak cukup. Ngangkat ke kita. Cuma firman Tuhan, cuma hari irim Roh Kudus. Okay? Tak kuat kita baca buku. Waktu kita
nemu nama jemput Tuhan dia aku betul. Okay? Jadi yang keempat, dia tu Tuhan ngaku dia udah nyari dunia Allah Taala dengan pengasih dia mesti merek Tuhan Yesus penduduk madu tinggi dalam penghidup kita, laban Kristus kepala tubuh eklesia. Ayat 18 aku mesti tadi. Okay? Nama buah kita yang memberi penduduk ayat dalam hati kita. Madu tinggi. Tuhan Yesus adalah nomor 1 penduduk madu tinggi, nomor 1 dalam kehidupan saya. Keluarga saya, suami saya, istri saya nomor 2. Kalau suami dan istri nomor 1 dalam hidup kita yang jadi, di sini kita dapat. Okay? Suami istri harus memahami ini, yo. Laki bini patut paham tu, okay? Yesus nomor 1 dalam hati lagi kita yang hidup. Okay? Lalu yang baru kita isi jatuh Tuhan dan kita pak hubungan suami istri kan mesti baca ya menghormati suami, menyayangi suami, menyayangi istri ya seperti menyayangi diri sendiri. Kita kan punya, mesti cukup ya jatuh tentang Tuhan. Ingatkan. Yang seterusnya. Isi 3 perkara besar kebuah kita patut memuliakan Yesus Kristus. Nama buah kita patut memuliakan Tuhan dalam hidup kita. 1. Yesus Kristus nama Allah Taala. Yesus Kristus adalah Allah. Semua hutai kebun dari Kristus. Segalanya di dalam semesta ini berpunca dari Kristus. Percaya kan? Is the center of the universe, ya. Area semua utai jadi, area semua utai teratur. Bagi kita tahu. Membaca dari firman Tuhan dari Al-Quran. Kristusnya gamal Allah Taala tidak boleh dipedak. Oleh pedak mengatakan kita. Ya anak tuai hari atas semua utai digagak. Laban boleh ya Allah Taala ngagak semua utai di serga ngau di dunia. Utai jadi pedak, ngau utai tidak dipedak. Kolose bagi 1:15-16. Daripada Tuhan Yesus. So Tuhan Yesus adalah berpusat daripada Tuhan. Dia ke pusat, dia ke sentral ya. Ngau melalui Tuhan Yesus Allah Bapa Tuhan kita ngagak semua utai. Utai terpedak, ngau utai tidak terpedak. Ngau bi. Next slide. Kolose bagi 2 ayat 10. Lalu kita yang sudah diberi penghidup tidak cukup bersaung ngawia. Nama diberi Tuhan bagi kita. Penghidup tidak cukup bersaung ngawia. Kalau kita yang sudah minyak, hidup kita bersaung ngau Tuhan. Alangkah itu satu kehebatan. Menyikap orang putih awesome. Maka buat minyak kalau kita bersambung melakukan pencipta langit dan bumi, boleh bersambung hidup kita. Bayangkan kita ikan besar yang main lihat latihan tak bersambung hidup kita ini dapat dunia benar benar maka Tuhan tak bersambung hidup kita. Itu satu titik kebenaran yang harus diberikan di dalam hati kita. Kristus bersambung hidup kita. Kita patut rindu memuliakan Dia dalam setiap aspek penghidup kita. Kita nak ibu dipaksa oleh pastor kita, nak ibu dipaksa oleh siapa-siapa. Tuhan mesti memuliakan Tuhan Yesus. Maka patut nak ibu. Hari kawul kita, hari hidup kita sahur yang sudah cukup, hari kita kerangsa self motivation, self motivation. Ini buku Ramadan. Aku rindu Tuhan. Taman tunggu dia nak hidup. Dia nak masuk pada baru dia nak hidup. Sahur.
lawan aku ikut dekat itu. Okey. Jadi Mazmur bagi 146. Okey. Kita boleh baca tu, nanti kita merujuk ya. Kita patut andal serta rindu sekali Yesus sudah bersama penghidup kita ya. Jadi bisa baca Mazmur 37 okey. Boleh catat kita. Mazmur 37 sini ya. Okey. Mazmur 37 ayat 23 sampai 24 untuk bunyinya. Tuhan dekat mulu ke orang laulikun, niti jalan di patut di tengah dia. Lalu ia rindu medak ulang kurangnya. Nanti ia reba, ia boleh angkat. Lawan Tuhan dekat angkat dia. Amin. Jadi itu tekokku tadi. Tuhan rindu medak kita rindu berkawan dia. Lalu yang lain medak kita labuh menyebut tadi. Nanti ia reba. Ya, yang boleh diangkat lawan Tuhan dekat angkat ya. Tuhan diangkat kita nak angkat diri jadi. Okey, kita terduduk, kita terang tinggal Tuhan diangkat kita dalam hidup. Okey. Seterusnya itu okey. Yesus Kristus membuat penduduk. Nama kedua kita patut memuliakan Tuhan. Sebab yang kedua adalah Yesus Kristus membuat penduduk di pemadu tinggi. Nada yang lebih tinggi dari Tuhan Yesus. Okey. Nada siapa dalam ruang bilik kita? Nada siapa dalam masyarakat kita? Dalam negeri kita itu lebih tinggi. Perdana Menteri Agung nada lebih tinggi dari Tuhan Yesus. Kalau kuasa-kuasa besar dunia, Presiden Amerika, Presiden semua benua saya, nak lebih tinggi dari Tuhan Yesus. Yang kedua, sini kita meninggikan Tuhan Yesus. Okay. Yang dibedah kita dalam Kolose bagi 1 ayat 16 sampai 17. Kristus hari atas semua utai. Digagak Allah Ta'ala. Dengan Kristus Allah Ta'ala mengagak semua utai. Dunia serta seluruh alam semesta disebab kebaga pemerik Allah Ta'ala ngagai anaknya Yesus Kristus. Semuanya memuliakan Kristus. Okay. Semua utai terbedah kita ni. Ya. Dulu juga aku mesti nyebut tentang burung, ya, burung bebas, ya, dia di hutan, dia di bawah, ya, dia hidup dia buat benuanya, lepas hari hutan dia senang, lepas dia dekat Tuhan untuk burungnya, ya, dia boleh makan, dia boleh beranak, dia boleh agak semutai di terdekat, okay? Makanya agak kita manusia jadi, kita manusia dekat Tuhan, namanya kita menikmati segala yang ada di dunia ini, ya. Untuk kita nikmati di dalam kita memuliakan nama Tuhan Yesus. Okey, bukan yang rusak dunia. Okey, bukan yang dia sebagai diri kepada Tuhan. Okey, namanya memupus dia menyebut kita. Ya, semua itu adalah memuliakan Tuhan Yesus. Okey, jadi sebab yang ketiga, okey, untuk pengawal Tuhan Yesus. Nama pengawal Tuhan barunya isi dua rengat pengawal ya. Okey. Satu, rengat pengawal Tuhan, pengawal di udang tembuk. Kedua, pengawal di penuh dikerja. Penuh dikerja ya. Nama tadi penuh bekerja Tuhan kita itu. Ianya ngagak serta ngibun alam semesta itu, lalu menyelamatkan kita dari dosa. Ini apa yang penuh bekerja ya itu. Okay? So dari jatuhnya pengawal Tuhan isi dua muka. Okay? Sebutkannya tadi pengawal di udang tembuk. Okay? Nama pengawal Tuhan di udang tembuk. Nama saya udang tembuk. Penciptaan Tuhan kan, dunia udah jadi alam semesta udah jadi kan, udah tembuk jadi gagal. Kalau manusia udah gagal kan. Kita orang Kristen percaya bahwa manusia berasal daripada manusia,
ya, kan berasal daripada nama petai kera beruk, ya, nanti punya, yang kepercayaan orang tidak Arab. Oke, yang kedua tadi ada pun Roh Kudus sebagai pembukaan, sebagai wahyu. Dan Tuhan mencipta dunia ini untuk manusia, kan? Jadi itu adalah kebaikan Tuhan kepada manusia. Oke, seterusnya. Pengawal kita tunggu. Nama bukan, ya? Itu tahu pada kita Kolose bagi 1 ayat 20, ya. Yang lain oleh anak Allah Ta'ala membayar engkau semua utai sekali kepada dunia kau ke surga ia mayat oleh darah Kristus diisi ubah kayu utang. Oke, nama di pemayat tu peace, oke, kedamaian, kan, kedamaian. Macam mana Tuhan berdamai dengan manusia yang berdosa? Hanya melalui Yesus. Yesus perlu mati untuk menyelamatkan umat Allah. Okay. Otherwise, pengarang kita nanti di Yesus nanti mati batas surga. Mungkin aku nanti berdiri di tempat. Mungkin kita nanti yang dapat bekerja. Dan Yesus adalah segala-galanya. Yesus main hidup kita lebih berat. Buat lainnya motivasi kita Kristen karena Yesus dia nak mati, dia dikubur, lalu nak angkat baru, ya angkat baru selepas diganti. Kerana kebangkitan Yesus kita hidup bersama hari ini dan masa yang akan datang. Itu satu inti pasti pengarah kita Kristen yang tidak boleh kita namanya lupakan. Tidak boleh kita lupakan. Dan dalam kita sakit, dalam kita memang berpengaruh, kita ingat Tuhan Yesus kita angkat kita. Pengawal di pemaduk pesai berarti yang pemati Yesus pakai urgan ngambil kenebus dosa kita. Nanti tidak tegalnya pengarap kita itu tidak berarti serta kosong. Yang kalau dibaca kita yang Roma bagi 5 ayat 1 bagai 11. Yang kedua, pengawal penuh dikerjaya. Penuh dikerjaya. Bisik sebagian sudah dikerja. Kolose bagi 1 ayat 17b bunyi itu, lalu semua utai meruan atur boleh kuasai. Semua utai meruan atur. Sama meruan, sama atur atau kedudukan sesuatu yang dicipta itu tidak berubah. Dan oleh kuasa Kristus seluruh alam semesta, yaitu matahari, bulan, bintang serta semua planet meruang bak penduduk sidang nak keluar dari landasan ataupun dalam ekor orbit. Alam semula jadi bak planet kita itu muka kami serta ngasih ke Kristus. Ini kita baca Mak bagi 4 ataupun Markus bagi 4 ayat 39. Apa cerita itu? Siapa mau? Mak bagi 4 39. Yesus ngasuh gelombang serta angin jenuh, kan? Riangnya. Lalu anak murid dia sangat heran. Siapa manusia itu? Angin dan ribut tu kasih dia. Uji kita berjago mau hujan, angin dan ribut. Nasi tidak kita. Kita dari kuasa kebanyakan. Kita dari kuasa. Unless semari Tuhan menurunkan kuasa kepada kita, kita boleh bercakap kepada angin dan ribut untuk mereka berseru. Kan? Nama kebuah angin meribut gelombang tinggi itu ngasih ke Tuhan Yesus. Tuhan
Yesus ngasuh tidak berhenti berukut. Terus keadaan air itu tenang, lalu sila. Nama sebuah perempuan sila yang kasih dia. Isi kitemu laban angin koriboto ciptaannya. Kan? Mereka tenang, angin dan ribut mereka tenang. Itu pencipta kita. Yesus kan? Pencipta kita harus reda sekarang. What an amazing God we have. What an awesome God we have. Kita menyembah Tuhan yang sangat luar biasa. Pernahkah kita yang menyangka setakut Tuhan kita luar biasa, dan kita menyembah Tuhan yang sangat luar biasa. Itu yang membawa kita, yang memotivasi kita setiap hari, karena Tuhan ada bersama kita. Kita tidak berjalan sendiri. Kekuatan kita adalah dari Tuhan, kesehatan kita adalah dari Tuhan. Hujan dan berikut penyakit yang ada sekarang pun adalah di bawah Tuhan Yesus, kan? Kita tak payah goyah, kita tak payah terlalu takut, gentar, panik. Bila perkara ini berlaku di dalam bahwa kita pada bulan lahir, keadaan sekarang semakin pertama kena kan, pertama terus semakin meningkatkan. Matahari adalah satu ciptaan Tuhan Yesus, kan? Bila matahari ini memancar bersinar kepada seluruh planet semesta alam, apa yang terjadi? Waktu siang berlaku, bila matahari, bila bukan matahari, bila namanya Tuhan kita berputar, pusing, maka kegelapan berlaku siang dan malam. Nama dikasih dunia kita itu berpusing. Nama dikasih semua namanya planet-planet bukanya berpusing mengelilingi matahari. Kan kita belajar sains, kan? Dekat ilmu kita, ya. Nama dikasih sinar berputar. Kan kuasa Tuhan sudah diberitahu tadi, kan? Ya. Kuasa Tuhan oleh lalu semua utai meruan atur oleh kuasa ya. Kolose bagi 1 ayat 17 ini. Kan? Jadi oleh kuasa Tuhan matahari yang nak injek, matahari injek semakin ada punya nama menjadi ikan. Tentu kita jadi mana? Ni mayo yang injek. Tapi sekaki lah berada semak kita punya bayangkan. Itu selalu mikir itu Tuhan. Nanti pun ada kaya tahu mengenai semua bersyukurlah pada itu, pada mana itu. Ya, kenapa Tuhan itu mana tu masalahnya aku kayak usah aku bersyukur kepada Tuhan, usah aku berterima kasih kepada Tuhan. Betul. Ayo main asal kita. Kita lupa bahwa Tuhan mencipta segala-galanya alam semesta ini di dalam keadaan yang teratur, tidak berubah. Kalau ia berubah, maka Tuhan itu bukan Tuhan. Kan? Tuhan itu bukan Tuhan. Kita jangan memperkecilkan kuasanya dengan rundian kita itu singkat. Pikir hati kita itu singkat. Anak mai Tuhan ini ke dalam hati kita. Tuhan lebih besar daripada segala. Itu yang menyebabkan kita memuliakan Tuhan. Besar, meninggi kita Tuhan. Kalau jatuh kita, ulah kita, namanya kita berhati-hati mengucapkan sesuatu, menggunakan mulut untuk menyanyikan pujian penyembahan. Jangan menggunakan mulut yang sama untuk namanya untuk menjadi orang, nyumpah orang, dengan mulut yang sama. Kan? Adakah itu memuliakan Tuhan? Tidak, Tuhan sendiri. Kalau kita menggunakan mulut yang sama tadi, menyanyikan Tuhan puji suka kaku. Nah, luar jatuh nyobjai kawan manian. Nah, mulut yang sama.
Kesampi kaya ya paling anaknya macam ya. Walaupun dia difitnah, dia dari kerja lama-lama kan, dan si orang jago penuhan tu anak perlu risau ya. Tuhan ada bersama kita kan. Anak ingat dia komisia kan. Komisia ilmu macam mana. Kalau kira orang tua itu buat tu silakan. Jadi jangan kita ambil hati kan. Itu hanya manusia biasa. Takut akan Tuhan. Ingat ke Tuhan pagi mengingat. Okay. Okay, next slide please. Okay, Kolose bagi 1 ayat 18 ya, bisa nyebut Kristus nih kepala eklesia. Berapa kali itu sudah disebut ya? Kepala eklesia. Eklesia ialah gerejanya yang sah kan? Kita itu eklesia ya. Kita itu sebagian. Seluruh dunia ada eklesia. Sebab dia mengandungi penganut-penganut ataupun orang Kristen yang percaya kepada Tuhan. Ia pengikut domba-domba ya bagi seluruh dunia. Gereja Kristus serta setiap orang Kristen berpanggai bak Kristus dengan Roh Kudus diam dalam kita untuk kita meruan nangi serta ngasih kita perintah yang mengikut tadi ya. Di kita itu taat tiap-tiap saat kita nangi ke Tuhan ya. Maka Roh Kudus senang tinggal diam dalam kita kan. Karena kita itu main beriku bersama Tuhan ya. Kita tidak namanya kena mulut kita mengikut tadinya dari tidak mulia ke Tuhan. Oke, yang lain kita mesti jaga penghidup kita yang kami kita hidup kudus. Kan Tuhan maksud kita hidup kudus, kan? Karena Dia kudus. Oke. Jadi sebagai penutup, kan dalam kita see next slide please. Oke. Kita mendapat James bagi 4 ayat 10. Dalam teguh Iban menyituk ko ya, kemaruh ke diri di muat Tuhan, lalu ia dekat mengangkat ke ikan. Amen jadi kemaruh ke diri. Dalam bahasa Indonesia ya, merendahkan diri kan, merendahkan diri di hadapan Tuhan. Lalu ia akan mengangkatkan kita. Tuhan akan mengangkatkan orang itu. Orang di komando baru, orang di komando namanya kita komando ke diri, walaupun pangkatnya tinggi, ya, walaupun harta benda yang manu hari murah, walaupun hidup dia senang hari murah, dia percaya Tuhan dalam hidupnya, lalu dia sentiasa merendahkan dirinya, kan? Artinya nanti kita membuat pangkat ditinggikan, itu adalah berkat Tuhan. Pangkat itu datang daripada siapa? Kalau tidak ada Tuhan yang memberkati kita kan. Kalau hidup kita senang lantang, kalau hidup kita itu membuat pekerjaan misalnya sebetulnya itu juga berkat Tuhan. Kita harus memuji memuliakan Tuhan dengan berkatnya tadi kan. Mulai berkatnya dari Tuhan kan. Beri kepada Tuhan apa yang Tuhan berikan kepada kita. Hanya ya kita kepada Tuhan. Oke, semakin tinggi kita memuliakan Kristus, semakin tinggi Dia akan memuliakan kita. Muliakan nama Tuhan dalam pengarang, pelayanan, ruang bilir, serta baktur kita kerja. Ya. Kristus layak dimuliakan, laban Dia Raja segala raja, Tuhan segala Tuhan. Amen. Okay? Itu adalah Tuhan kita. Mari kita berdoa. Okay? Ya Tuhan, kami bersyukur, berterima kasih laban kami percaya. Kami sudah naruh pengarap kami. Bak Tuhan ti pemenuh besar, bak Tuhan ti pemandu yang pengasih dalam hidup kami. Kami tidak boleh terangkan kemuliaan Tuhan Kau. Pikir kemuliaan kami itu terlalu biasa. Sehingga Tuhan tidak memuati kami siku-siku Tuhan itu. Selamat Tuhan di Tuhan, tinggalkan nampak semua utai seluruh alam semesta itu Tuhan agar apa? Sau kami mengerti Tuhan lebih dalam lagi apa? Penciptaan Tuhan. Sau kami mengerti Tuhan. Utai kita berkata Tuhan nanti ke kami mereni yang utai itu Tuhan Genak kaca mata Tuhan Bukai genak penemu kami bu Tuhan
Ambil kami lebih memuliakan Tuhan, lebih meninggikan nama Tuhan di dalam hidup kami, di dalam ruang bilik kami, di dalam gereja kami Tuhan, buat menua kami, buat masyarakat kami Tuhan, kami tetap memulia memusaikan nama Tuhan. Terima kasih ke kesempatan Tuhan, diberi Tuhan bagi setiap kami ketika tahu memuliakan nama Tuhan. Diberi Tuhan awak kami kena kebebasan menua kami itu Tuhan. Bila diberi Tuhan, terima kasih Bapak. Terima kasih Tuhan ke pengawal Tuhan di Madusai di menua kami ke Malaysia Tuhan. Di ruang bilik kami sebelum Tuhan kami lagi berguna Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan. Ruang bilik kami, nama-nama pun permasalahan keluarga kami Tuhan, individu Tuhan kami nyerah ke jari Tuhan. Bapak Tuhan pencipta, Tuhan nemu ngatur peniau kami lebih hari kami pun lebih hari manusia bukai Tuhan. Yang apa kena setiap ikut kami ke itu Tuhan. Kami jadi anak Tuhan, jadi dunia Tuhan. Lebih bersyukur, lebih berterima kasih dalam hidup kami. Lebih mengasihi kami ke Tuhan. Sauk kami jaga mulut kami, sauk kami jaga tingkah laku kami, sauk kami Tuhan rindu macam buk Tuhan, kami kebuk Tuhan bejaku kami, betul lah yang kami Tuhan, kami Tuhan diberi Tuhan, diangkat Tuhan di dalam pengharap kami, di dalam hidup kami Tuhan, kami serahkan kepada Tuhan. Terima kasih apa yang awak diberi Tuhan begitu, kami bergemburu, bergulai, sauk pengharap kami Tuhan terus. Tuhan membuat hati sama hidup kemangan diri ikut kebesaran Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah kepada Tuhan jadi kami ingat ke live streaming terjatuh Tuhan. Pegang oleh jari Tuhan lah sedaya sama saung berkat firman Tuhan kepada itu Tuhan. Ngangkat ke pengharap kami Tuhan. Terima kasih Pak. Tuhan sapi kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus dilepas kami. Kami dapat sampai dalam mengucap syukur. Amin. Saya punya rangka waktu itu sama kok. Selamat pagi. Selamat pagi semua. Kita yang ada volunteer now. Kita banyak terima kasih kepada Mister dan main kita dalam firman Tuhan ke mana pagi itu ya. Kita yang ada volunteer gereja kita untuk minggu depan. 15 November. Ya, menyambut tetamu yang sis tunggal keluarga, sis tunggal anak yang di Arab kita bisa mungkin dia bisa minta bawa sana ya. Jadi motifnya dia yang anak kita Paul, dia PS system, Brother Jefferson, pimpin pujian minggu depan anak kita Natali, dia penyanyi latar kumpulan damai sejahtera, penari rebana yang Natakan Malaysia Luaya ini pemuzik kumpulan Heman tangguk persembahan kita sudah depan pintu gereja ya. Pembicara minggu depan yang Pastor Mpawi membersihkan gereja yang berada Lunggah Ngalis keluarga. Jadi aktiviti minggu depan yang untuk kebaktian doa hari Jumat yang 13 November 2020. Yang memimpin pujian ialah anak kita Richard. Dia berkhotbah Pastor Mpawi. Ngawal tempat pada di Bandar Sleman masa 8 malam. Info gereja kita benda yang tahu ya. Pastor kita ada bercuti sehingga 12 November 2020 ya. Oke, seterusnya ialah perkara doa. Oke, untuk perkara doa ini kita minta nanti persediaan dari mana
Siasa, Sis Wijah, Sis Wijah, untuk menutup doa kita. Yang pertama ialah kerajaan Malaysia. Yang kedua penularan pandemik COVID-19 serta frontliners. Yang ketiga ini anak-anak yang bersekolah. Keempat keluarga PKI, jemaat, keluarga semua kita lah ya. Baik, yang kelima ialah jemaat yang sakit. Aku minta Sis Wijah lagi menutup doa kita. Shalom. Ya puji Tuhan dan terima kasih atas kebaikan Tuhan yang selalu ada bagi kita semua dan untuk doa penutup saya akan pimpin dalam doa ini. Terima kasih puji Tuhan, haleluya. Terima kasih Tuhan atas kebaikan Tuhan yang selalu ada bagi kami dan kami ingin mengucap syukur atas kebaikan Tuhan yang teratas dari segalanya. Tuhan, kami ingin berterima kasih segala berkat pengasihan Tuhan di selalu mengawal kami, lalu memberikan kami Tuhan berkat-berkat di Tuhan di datai rinduan Tuhan di selalu jaga mata mata menjilat kami mau kuasa pengasihan. Lalu kami percaya Tuhan jaga berkat pengasihan Tuhan di selalu menaungi kami dalam segala hal. Kami terima kasih Tuhan laban Tuhan anuan hati yang terlebih besar Tuhan dari segala yang ada. Lalu kami ingin mengucap syukur lawan kami nemu Tuhan Nuan pun semua penghidup dalam hidup kami. Nuan pun semua berkat di rumah kami. Nuan pun semua kaitannya di dalam hidup kami. Tuhan yang dididik. Begitu Tuhan kami dekat turun nyerah ke kerajaan Malaysia ke dalam jari pun jari Nuan Tuhan awak kan Nuan turun memberkati campur tangan Tuhan dalam keadaan sosio-politik ekonomi Tuhan dalam negara bangsa negeri kami Tuhan awak Tuhan terus campur tangan memberkati lebih lagi ngagai Perdana Menteri kami Tuhan para menteri-menteri para YB dan semua para pemimpin-pemimpin ketua-ketua jabatan ketua-ketua masyarakat Tuhan awak dalam nama Yesus Tuhan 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 iman kebiasaan dengan Hidayah Tuhan dengan Hidayah memerintah Tuhan dengan segala kebijaksanaan tidak daya rinduan segala keadilan dan kesaksamaan tidak daya rinduan Tuhan terus memberi Tuhan kestabilan sosio-politik ekonomi dalam negara bangsa negeri kami Tuhan awak kami terus boleh puji mesai nama Tuhan Engkau pengabdi hati kami benar penemu kami Tuhan dalam keadaan damai sejahtera Tuhan tidak daya rinduan Tuhan kami ingin mengucap syukur Tuhan awak Tuhan terus memberkati semua pemimpin-pemimpin dalam negara bangsa negeri kami Tuhan dengan penuh iman kebijaksanaan tidak daya rinduan Tuhan lapan Tuhan Raja di atas semua raja Tuhan di atas semua Tuhan lalu kami nemu Tuhan Tuhan menaungi segalanya Tuhan untuk kemuliaan nama Tuhan kami ingin mengucap syukur Tuhan terima kasih kepada Tuhan atas segala ibu lindung Tuhan lebih lagi kami dekat Rojeraka Tuhan pandemik COVID-19 Tuhan dipenuhnya di dalam negara bangsa negeri kami Tuhan tapi kami percaya Tuhan Tuhan mengimin bagi kami lalu kami nak Tuhan temati hati dan kami dekat terus percaya Tuhan Tuhan lindung ibu tidak kaya rinduan dekat terus Tuhan campur tangan Tuhan dalam penularan COVID-19 Tuhan dipenuhnya di dalam menua kami Tuhan kami ingin nyerah terus nyerah engkau dalam jari Tuhan awak kuasa Roh Kudus Tuhan empu Tuhan ambil kendali Tuhan dalam setiap upaya di Tuhan lalu awak ke Tuhan Tuhan jadi ke Tuhan pemuan utai Tuhan lalu Tuhan megati uliah Tuhan ngemuntas ke semua Tuhan roh-roh penyakit Tuhan tidak bedak Tuhan dimenungnya dia Tuhan lebih lagi awak Tuhan terus memberkati bala Tuhan barisan hadapan Tuhan di
kenuang Tuhan berjalan ke pengawak sida ya Tuhan awak kenuan terus memberi kecepatan hati ngagai sida ya Tuhan dalam keadaan apapun sida awak kenuan terus campur tangan Tuhan ngambil ke sida ya Tuhan dalam berkat pengasih Tuhan terus Tuhan mempunyai hati yang tabah dan sabar Tuhan dalam sida ya berjalan ke pengawak sida ya Tuhan lalu kami terus nyerah ke raban-raban di engkau semua orang di bisik kena penyakit tu megak Tuhan awak kenuan Tuhan di terus ambil kendali Tuhan lalu ambil kenuan Tuhan di terus engkau sidang beri penghiburan sukacita damai sejahtera ngagai sidang yang megak Tuhan ngagai keluarga-keluarga di bisik kena tempias COVID-19 Tuhan awak kenuan Tuhan campur tangan Tuhan lalu beri pengerian-pengerai ngagai sidang ya Tuhan lalu berikan sidang ya kekuatan di dalam rinuan Tuhan kami muji nama Tuhan lalu kami berterima kasih kepada Tuhan laban kami percaya Tuhan berkuasa atas semua kuasa Tuhan melutul atas semua lutul lalu nada utai terima Tuhan kami dekat Tuhan nyerah engkau setiap pribadi-pribadi yang terlibat Tuhan dalam menangani COVID-19 Tuhan awak Tuhan terus bekerja sama Tuhan turut campur tangan oh Tuhan kami Tuhan terus oh Tuhan beri penyawab Tuhan di benar di datai rinuan Tuhan lepas bebas kami Tuhan hari ini penyakit Tuhan melindungi mayong kami Tuhan dalam ibu jari rinuan Kau Tuhan kuasa mulia Tuhan di kudus di cuci di meruan Tuhan terima kasih hapai kami muji nama Tuhan laban kami nemu Tuhan segala perkara dapat kami tanggung teganuan di Kau kami berterima kasih Tuhan laban kami nemu Tuhan Tuhan di kami sembah di atas segalanya Tuhan lalu nadai utai timang di muan-muan Tuhan kami ingin mengucap syukur laban kami nemu setiap nama utai telah ulih di kerja kami Tuhan ulih di kerja Tuhan Magia terima kasih apa yang bila megah kami dekat terus nyerahkan anak-anak kami di bersekolah Tuhan awak kejam tu menyatu megah terus nego pikir dia ngati sida ya Tuhan persiapkan diri dalam tanggung jawab sida berjalan ke pengawal sebagai anak sekolah megah Tuhan khasnya anak-anak kami dekat menduduki peperiksaan PMR, SPM, SPPM maupun Tuhan IPT Tuhan kami terus nyerahkan sida ya ke dalam ibu jari nuan Tuhan awak ke sida ya Tuhan mempunyai titik ransiang Tuhan belajar Tuhan lalu ngambil ke sida ya guna ke masa sida ya Tuhan secara Tuhan bijaksana Tuhan lalu awak ke Tuhan terus memberkati sida ya ngau iman kebijaksanaan Tuhan persiapkan sida ya Tuhan oh Tuhan dalam sedaya akan menuduh perusahaan Tuhan ngambil keluar memberkati megah jigo-jigo di ngajar sidaya Tuhan berkati nama udai dipatut diajar sidaya berkati megah Tuhan ngambil setiap nama udai dipelajar sidaya Tuhan ngambil ke sidaya ingat lupa paham megah Tuhan tidak kaya rinuan Tuhan lalu ngambil keluar memberkati sidaya Tuhan ngau atiti ransiang atiti rajin Tuhan belajar Tuhan lungunang ke masa sidaya ngau mana Tuhan kami ingin mengucap syukur terus nyerah ke setiap pribadi-pribadi megah Tuhan terlibat sama dalam proses Tuhan peperiksaan Tuhan baik yang pengubah ketaswalan Tuhan yang terlibat dalam pemberkahan maupun keputusan Tuhan awak Tuhan ambil tempat Tuhan dulu Tuhan datai seberau kami dulu Tuhan datai seberau setiap pribadi-pribadi itu dulu Tuhan pegang kendali lalu kami ingin mengucap syukur awak pendekat menajak penyanyi dalam penghidup anak-anak kami Tuhan mengambil kesidaya uliah oh Tuhan reja semua utai penundak pendekat kami dan menundak pendekat kami ingin mengucap syukur dan terus nyerah nenggah kepada Tuhan pagi itu Tuhan ngagai setiap ruang bilik Tuhan dalam sidang jemaat Tuhan bagi itu Tuhan lebih lagi ngagai pesta kami Tuhan Selampawi sebilik Tuhan Kau semua bala esko Kau semua bala pelayan Kau semua bala jemaat Tuhan bagi itu setiap ruang bilik di kuliah Tuhan datang nyembah muji nama Tuhan pagi itu baik pun di hendak uliah datang bersama kami Tuhan kami percaya kuasa roh Tuhan terus memberkati setiap ruang bilik Tuhan dengan roh dan hati yang teguh Tuhan kami ingin mengucap syukur laban kami nemu Tuhan sekali-kali anak
Bapak nak ninggal kami sekali-kali Tuhan nak belah ke kami ke diri dan pertolongan tidak tayari Tuhan dekat terus ngangkat ke kami lalu nyungkap pengarap hidup kami memulai dengan Tuhan. Kami ingin mengucap syukur kepada Tuhan. Lapan kami nemu nadai utai di dunia di surga dia nyerarak kami hari pengerindu Tuhan. Tuhan kami nemu semua kuasa di dunia surga. Tuhan ada uliah merampas kami hari jari nanti kudus, hari jari nanti hidup setelah berkuasa. Kami ingin mengucap syukur, terima kasih ya Tuhan atas pemanah perlindungan Tuhan di tetap perubahan dalam hidup kami dan menyerah Tuhan. Kami ingin mengucap syukur awak kuasa pengasih Tuhan. Terus mengalir Tuhan dalam setiap pribadi kami lalu terus Tuhan nanggam kami Tuhan jadi tinggi Tuhan. Kami ingin mengucap syukur kepada Tuhan. Awak Tuhan terus memberkati sidang jemaatmu pada saat hari ini pagi ini kepada Tuhan. Di mana saja kami berada, apa saja yang kami buat dan lakukan agar semuanya Tuhan, semuanya Tuhan kami Tuhan serahkan ke dalam jari Tuhan. Semuanya Tuhan kami angkat dalam lindung jari Tuhan, dalam lindung jari Tuhan di kudus. Lalu kami nemu nadai utai di oleh gerunduang labuh kami tak tegal pengasihan pengiriduk Tuhan di meruannya nadai utai di ulia muncang pengharap kami mulai Tuhan. Kami ingin terus nyerahkan ke Tuhan awak ke kuasa pengasihan Tuhan Tuhan terus Tuhan dalam ibu lindung Tuhan kuasa pengasihan Tuhan di mana yang Tuhan yang telah nyatakan dalam setiap hidup pribadi kami nyarai dalam kuasa pengasihan yang megah Tuhan akan terus menguatkan dan meneguhkan Tuhan iman pengharapan kami memulai Tuhan. Terima kasih Tuhan meninggal ke sampai kami kepagi itu megah kami dekat terus ingat ke balamnya di kami di sakit Tuhan baik pun di rumah di hospital Tuhan di dua jam Tuhan ya Tuhan melawak sidak ya Tuhan kau Tuhan kuluran kuasa Tuhan jari nanti kudus Tuhan Tuhan setiap pribadi Tuhan lebih lagi kami dekat ingat terus ingat kami nyadik kami Tuhan Brother Anthony Tuhan Brother Jeffrey Sultan enggak Tuhan kau baby anak sis Elizabeth Tuhan semua sakit pagi itu Tuhan awak ke urapan tidak tayari Tuhan urapan roh kesembuhan tidak tayari Tuhan mengalir Tuhan lalu berikan sidak ya Tuhan pertolongan di saat sidak yang tak berdaya Tuhan awak ke kuasa roh Tuhan tidak dinyata berikan sidak ya pengharapan berikan sidak ya penghiburan berikan sidak ya sukacita damai sejahtera tidak tayari Tuhan kesembuhan Tuhan kekuatan kesehatan Tuhan tidak tayari Tuhan akan terus Tuhan berikan sidak ya Tuhan pengharapan. Terima kasih Tuhan laban kami nemu Tuhan turut bekerja sama kerja semua ukai nuna kependekat kami dan nuna kependekat Tuhan awak kependekat Tuhan aja terjadi dalam hidup setiap pribadi kami lalu kami nemu setiap perencanaan Tuhan nadai utai di kuliah Tuhan ngerampas kami hari dari Tuhan di kudus Tuhan kalau kami terima kasih menggalakan setiap perencanaan Tuhan ukai ngenusah ke kami tang dekat mereka kami pemain pengunjung pengerian pengerai pengelantang tidak tayang Tuhan kami ingin mengucap syukur Tuhan berterima kasih apa yang Tuhan selalu Tuhan ngibun kami Tuhan dalam kuasa mulia Tuhan kudus di hidup di Tuhan puji nama Tuhan lewat Tuhan kami Tuhan terus nyerahkan ke dalam diri Tuhan awak dan Tuhan memberkati setiap pribadi kami di datai pagi itu megah Tuhan nojaku Tuhan hidup setelah berkuasa Tuhan kita jangan beri pedang bermata duanya akan terus menghidupi kami dengan kekuatan damai sukacita damai sejahtera damai kemuliaan dan Tuhan damai kemenangan tidak tayari Tuhan puji nama Tuhan akai Tuhan ingat ke sampai kami muji nama Tuhan lawan kami nemu dalam semua upai Tuhan Tuhan kerja kaya pulai kemuliaan nama Tuhan terima kasih Tuhan puji nama Tuhan dalam Yesus Tuhan kami sudah sampai dan mengucap syukur